Wel, bore da, siwmai a chroeso i chi gyd i'r wers fyw yma ar gyfer diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Mae'n 80 mlynedd wrth gwrs ers diwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop nôl yn y flwyddyn 1945. A heddiw yw'r dydd, yr 8fed o Fai, 80 mlynedd yn ôl, oedd y diwrnod olaf yn gath cytundeb i arwyddo i ddod ar ail ryfel byd i ben yn Ewrop, a yn ddiwrnod pwysig iawn wrth gwrs. A ni'n mynd i fod yn dysgu llwyth amdano digwyddiadau'r diwrnod na ar hyd y wers heddi, tra bod ni wrth gwrs yn datblygu ein sgiliau digidol gan ddefnyddio Adobe Express. Felly gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyffyrddus a bod chi wedi mewn gofnodi i Adobe Express a bod chi'n barod i glatio bant. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma, allwch chi wneud hynny drwy adael sylwadau ar YouTube neu ar ffrwd StreamYard hefyd, neu allwch chi hyd yn oed ddanfon e-bost ata i, allwch chi croeso i chi ymateb i'r e-bost nes i ddanfon. Croeso i chi just ddanfon neges yn ôl ata i fyna a na i roi eich negeseuon chi i fyny ar y sgrin. Chymod beth fi'n ei nawr yw agor yn e-bost i lan achos oedd e ddim ar agor ata fi. A mae angen y dudalen heriau arnoch chi heddi hefyd, a mae hwnna'n sgrolio ar hyd waelod y sgrin fan hyn. Felly, ar eich dyfais, newch yn siŵr bod chi wedi agor Adobe Express, ond hefyd ewch chi adobe.le/Ewrop 25, a fydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen heriau, a mae yna sawl peth bach ar dudalen yna sy'n mynd i'ch helpu chi ar hyd y ffordd yn ystod y wers heddi. Right, mae'r e-bost yr agor dy fi. Os ych chi yn e-bostio fi, athrawon, danfonwch y neges at cyfeiriad e-bost Adobe, nid yr un ysgol digidol, achos dim ond yr un Adobe sydd yr agor dy fi yn ystod y wers nawr. Right, dewch i ni gael sôn yn sydyn iawn te am reolau. Hwna'n swnio'n ddifrifol, yn dweud, nhw'n ddifrifol. Yn syml, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi i oedi yr wers. Felly, mae croeso i chi thrawon i wasgu pause ar y fideo a cario ymlaen pryd mae'n swto chi. Hefyd, ar ddiwedd y wers, bydd Dom yn danfon e-bost i bob un o'noch chi athrawon sydd wedi cofrestru gyda thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan heddi. Boi bod chi wedi gwneud y ddwy weithgaredd, neu jyst yr un gyntaf, dim ots, mae'n thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Ac yn olaf, ar yr un e-bost na, mae yna wybodaeth am sut allwch chi gael gwobrau am ddim, gwobrau fel pensiliau, pensiliau lliw, llyfrau nodiadau, wneith Adobe ddanfon gwobrau am ddim i chi am gymryd rhan mewn gwersi byw, a hyd yn oed trefnu parti pizza am ddim i chi hefyd. Felly, os licech chi rhagor o wybodaeth ar hwnna, athrawon, mae ei gyd ar waelod y dudalen heriau. Felly'r dudalen heriau chi'n gweld yn sgrolio ar waelod y dudalen nawr, reit ar waelod hwnna, mae yna wybodaeth am her Ysgol Express, Express School Challenge, ble allwch chi gael gwobrau a hawlio parti pizza, a hyd yn oed cael cyfle i ennill ymweliad gan fan hufen ia i'ch ysgol chi. Wir. Felly, cymrwch rhan yn hwnna. Right, mae yna un ysgol yn gweud siwmai yn barod. Mae yna ddwy ysgol yn gweud siwmai yn barod. Chi'n meddwl beth, y gorau'r dudalen heriau lan gynta i roi cyfle i reina chi sy'n sganio'r cod QR i wneud hynny tra bod ni'n gweud y siwmais. Right, dewch ni gael y sgrin i fyny. Dyma ni. Right, felly dyma'r dudalen heriau sydd angen arnoch chi. Eisiau fi ffindo'n ffenest i nawr, dyma'r ffenest fan hyn. Dyma'r dudalen heriau sydd angen arnoch chi heddi. A allwch chi fynd ato fe gan fynd i adobe.le/Ewrop 25, neu wrth gwrs os ych chi a dyfais i chi sganio cod QR, yna sganiwch y cod fyna nawr i agor y dudalen i fyny. Right, gewch i ni gael ein siwmais. Wel, yn gyntaf, mae Nerys Brown yn gweud, helo, Ysgol Llwyn Celyn sydd yma, blwyddyn 5 a 6, yn edrych ymlaen. Diolch i chi, Miss Brown, am y neges, a croeso mawr i chi, blant blwyddyn 5 a 6, Ysgol Llwyn Celyn. Bleser i gael chi yma. A wedyn, yr ail neges sydd wedi dod yw bore da o Fancfws Felen lan ar y banc.
Chi'n mo beth? Beta bod hi'n ffein lan ar y banc eddi. Lan fan'na. Byddai'n ni'n meddwl bod chi'n gallu gweld draw at gopa mynydd Llangadeirn amser chwarae eddi. Mae'n ddiwrnod clir. Blwyddyn 3 i 6 yn edrych ymlaen. Hei, os oes blwyddyn 3 i 6 i gyd yn cymryd ran gyda chi, mae hwnna'n her Ysgol Express a gewch chi gwobrau am ddim wedi danfon i'r ysgol. Iawn, felly, Ysgol Bagos Felen, tynwch cwpl o luniau o'r dosbarth yn cymryd ran. Os ydych chi bawb o flwyddyn 3 i 6, mae hwnna'n cyfri fel her Ysgol Express. Llenwch yr ffurflen a wedyn, weld eich neges nesaf chi. Llenwch y ffurflen a gewch chi wobrau wedi danfon i'r ysgol am ddim. Os newch chi hwnna ar 2 gwaith cyn diwedd y tymor, gewch chi party pizza. Am ddim, party pizza, pizza i chi gyd. Pawb sydd wedi cymryd ran, gewch chi pizza. Iawn? Felly, blant, sortwch y mas. Reit, ydy ni'n cael cadarnhad bod ni'n tropical lan ar y banc. Fi'n ame hynny chydig. Felly bod y coed palmwydd yn siglo bore yma lan ar y banc. Reit, nawr te. Dewch i ni gael fwrw ymlaen. Pawb wedi agor y dudalen gweithgareddau. Dewch i ni gael sgrolio lawr te. I weld be ni'n mynd i fod yn ei gyntaf. Wel, i ni yn mynd i fod yn gweithio ar ddylunio graffigol yn gyntaf. Iawn, ni'n mynd i fod yn defnyddio sgiliau dylunio graffigol i greu'r dyluniad yma ar gyfer diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Nawr, mae yna luniau, fi di lawrlwytho a cynnwys lluniau fan hyn. Chi'n gweld nhw ar y dudalen heriau. Sy'n haws na bod chi'n gorfod mynd i chwilio am luniau dros y we. Felly chi'ch chi weld fan hyn lluniau o Llundain yw'r ein i gyd. Dyma Llundain ar ddiwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop nôl y 1945. A disgwlwch ar maint y dyrfa. Sgwlwch ar faint o bobl oedd mas yn dathlu ar y strydoedd yn Llundain. Ond nid yn unig yn Llundain, oedd dathliadau tebyg yn digwydd dros y Deyrnas Unedig i gyd ar ddiwedd yr ail rhyfel byd. Right. Wel, dewch i ni gael neidio draw i Express te, i ni gael clatio band. Chi'n gwybod beth, ni wedi cael un neges bach arall. Bore da, ysgol llan 500, blwyddyn 3 i 6 yn dweud. Wel, ysgol llan 500, tynwch luniau, llenwch y ffurflen, achos mae hwnna yn her Ysgol Express, a gewch chi wobrau. Os ydych chi naill ai 100 o blant, neu 3 blwyddyn gyfan, felly mae mwy na 3 blwyddyn gyfan dych chi. Gwydwch bod chi'n cael blwyddyn 4, 5 a 6, i gyd ond mae dych chi extra, mae blwyddyn 3 dych chi hefyd, i gyd yn cymryd ran yn y gweithgaredd heddi. Tynwch luniau, sgrolwch reit lawr i waelod y dudalen, a chi'n gweld mae yna wybodaeth fan hyn mewn i'r athrawon her Ysgolion Express. Llenwch y ffurflen lan a gewch chi wobrau wedi danfon i'r ysgol. A newch hwnna 2 gwaith a gewch chi wobrau bob tro, a'r trydydd tro gewch chi pizza, party pizza am ddim hefyd. Felly ewch amdani, dewch mlaen. Right, mlaen â ni, come on, mae eisiau ni ddechrau gweithio nawr. Eisiau siapoi. Right, draw i Adobe Express. Dyma fi ar Adobe Express, a os ych chi ar y porwr fel fi, mae angen i ni i newid yr iaith draw i'r Gymraeg. Felly, i newid iaith Express draw i'r Gymraeg, beth sy'n eisiau ni wneud yw clicio lan yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, mae yna gylch dych chi. Nawr, ar eich gyfrifon hwb chi, mae'r cylch na siŵr o fod yn liw glas golau. Cliciwch ar hwnna, a ewch i'r settings, ac o dan y settings yn y ffenest yma, i ni'n gallu dewis yn y gwimplen gyntaf yma fan hyn, newid yr iaith draw i'r Gymraeg. Iaith yn efoedd, cau'r ffenest lawr, a dyna ni, mae Express nawr yn Gymraeg. Right, nawr, na i oedi am funud fach fyna nawr i chi gael newid iaith Express, achos i ni hefyd wedi cael neges e-bost. Cyn bod ni'n cael 2 neges e-bost. Ydyn, felly na i gael reina ar e lan. Dych ni gael gweld. Mae hwnna'n swnio fel hwyl. Right, gyn ni gael damon hwnna lan. Right, nawr, neges gan Ysgol Tonrefail, a blwyddyn 4 a 5, Ysgol Tonrefail, wedi gwisgo lan fel evacuees heddi. Wel, chymod beth, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, am hwn i bob ysgol, os chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n cymryd ran yn dathliadau Buddugoliaeth yn Ewrop,
heddi. Enwedig chi, ton yr efail, bod chi wedi gwisgo lan. Oeddech chi folon tagio fi mewn yn y postiadau na i'r cyfryngau cymdeithasol, os gwelwch chi dda athrawon. Gewch chi wneud hynny wrth tagio naill ai Ysgol Digidol, neu Meredydd Jones, neu Meredydd J. A hefyd, os chi'n tagio at Adobe for Edu, mae tîm Adobe gyd draw yn America yn mynd i weld a gweld y gwaith gwych chi'n ei wneud yn yr iaith Gymraeg draw fan hyn yng Nghymru. Ond tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld chi'n gweithio ar Adobe Express yn eich gwisg evacuees, bydde hwnna yn anhygoel. Diolch yn fawr. Right, un neges arall ar e-bost. Rhoi cyfle i bawb i newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Ni wedi cael un e-bost bach arall. A fi'n gwybod pwy yw hwn. Un o'n... nawr te. Yr athro gyda'r llais canu gorau yng Nghymru fydde ni'n gweud yw hwn. Yr athro gyda'r llais canu gorau yng Nghymru. Nawr te, Mr Richards. Na dalent sy'n gyda Mr Richards. Siwmai, Mr Jones, wrth baw yng nghanolfan yr Eithin yn Ysgol Gyfun Gymraeg, Maes y Gwendraeth. Wel, diolch yn fawr i chi ffrindiau am ymuno. A diolch i ti, Mr Richards, am dy neges. A fi siŵr, ydw wedi bod yn canu chi bore yma barod? Fi siŵr bore. Mae canu chi bob bore, fydden ni'n meddwl. Croeso mawr i chi, blantos draw yng nghanolfan yr Eithin. A braf i gwybod bod chi gyda fi bore yma. Right, nawr te. Dewch i ni gael clatio bant go iawn ar trwy'n. Right, i ni'n mynd i fod yn creu banner. Nawr, ni'n mynd i creu banner Jack yr Undeb achos ar ddiwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, roedd miliynau o faneri Jack yr Undeb yn cael ei chwifio ar draws y Diwrnod Unedig. Felly, i ni'n mynd i ddechrau gyda cynfas ar draws. Felly, ar Express, cliciwch ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith, y smotyn dechrau arni. Cliciwch fyna, a i ni eisiau dechrau gyda chynfas ar draws. Dyma fe. Clic bach ar hwnna, a dyma ni ein papur gwag. Iawn. Nawr, i fi mynd i roi lan fan hyn, enwi'r ffeil. Nawr, allech chi jyst roi banner buddugoliaeth, neu jyst banner yn iawn, yn dweud. Na fe, jyst bod chi wedi enwi'ch ffeil fel bod chi'n gallu dod o hyd iddo fe nes ymlaen. Nawr, i ni yn moyn banner Jack yr Undeb fel rhyw fath o gefndir un tafle ni. Nawr, dwi ddim eisiau dod o hyd i ffotograff o hwn. Dwi eisiau cynhyrchu fe'n defnyddio deallusrwydd artificial, defnyddio AI. Achos licen ni gael banner mewn rhyw arddull gwahanol. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y chwith ble mae'n gweud cyfryngau. Fan hyn, cyfryngau. A'r un lan ar y top, i fi mynd i glicio ar cynhyrchu delwedd. Cyfryngau, wedyn cynhyrchu, y botwm llwyd yma fan hyn. Cynhyrchu delwedd. Clic ar hwnna. Nawr, bydd e'n gofyn i chi am faint. Wel, dwi eisiau bod e'n llenwi hwn, felly dwi'n mynd i fynd am ar draws. Ar draws, neu sgrin lydan, dim lot o waniaeth rhwng y ddoi na, gweud y gwir. Falle mae sgrin lydan sy'n mynd i lenwi yn orau, a dweud y gwir. Felly yna i fynd am sgrin lydan. Dim lot o waniaeth rhwng y ddoi. Right, nawr, be dwi'n mynd i deipio mewn yn hyn yw... Nawr, drias i hwn gyda'r gair banner, a doedd e ddim yn licio fe. Felly mae eisiau chi deipio... sori, sgrin i'n mynd yn wyllt ma. Be sy'n eisiau teipio yw flag. Wedi sy'n llafu Gymraeg. Flag. Jack yr Undeb. Jack yr Undeb. Right. Nawr, ni dechrau gyda just hwnna fel yn sbardun ni ar gyfer deallusrwydd artificial. Ond wedyn, os sgroliwch chi lawr fan hyn, allwch chi ddewis wahanol arddulliau. Nawr, fel licech chi hwn i ddisgwyl. Sut hoffech chi hwn i ddisgwyl? Licech chi bod e'n edrych fel bod rhywun wedi peintio fe gyda cyllell balet. Allwch chi fynd mewn i'r symudiadau, y themau. Allwch chi ddewis mwy nag un syniad hefyd. Croeso i chi drial gwahanol bethau. Os nag chi licio fe, allwch chi just drial to. Enghraifft, dwi'n licio felly... Dwi'n licio doodle. Mae hwnna wastad yn un da. Felly yna i drial hynna felly, doodle. A felly yna i fynd am dyfrlyw hefyd. Dwi'n hoff iawn o effaith dyfrlyw. Felly, trio ni hwnna. Doodle a dyfrlyw.
A chi'n gweld mae'n dangos, os i fi nawr yn clicio ar dewiswyd fan hyn, mae'n dangos i fi beth dwi wedi dewis. Rhaid gofyn bod chi ddim yn siŵr. Faint o bethau glicio chi arnyn nhw. Right, a nawr lle i glicio cynhyrchu. A mae hwnna nawr yn mynd i greu, dwi ddim yn chwilio, mae hwn yn creu y llun mae o'r newydd i fi. A mae'n mynd i greu banner Jack yr Undeb. Felly beth deipus i mewn, cofiwch, yw flag. Flag gyda yff Cymraeg, flag Jack yr Undeb. A dyma ni, a chi gweld nawr bod e mewn arddull, dyfrlyw, watercolour, waw. A dwi'n edrych fel doodle, falle bod e ddim yn edrych gymaint fel doodle, ond mae bendant arddull y dyfrlyw na'n amlwg yn dweud. A gewch chi 4 dewis, a dweud y gwir, dim lot o wahaniaeth rhwng y 4 yma, ond dwi'n meddwl mae fy ffefryn i yw'r un gwaelod yma. Felly dwi'n dewis fy ffefryn, dyna ni, a nawr, os ych chi'n hapus gyda hwnna, allwch chi gau wedyn y panel sy'n dweud cynhyrchu delwedd, clic ar yr X, a nawr mae hwn yn cael ei drin fel unrhyw lun arall sydd da ni ar Express. A beth lygen ni wneud yw gosod hwnna fel cefndir y dudalen. Felly dwi'n mynd i glicio ar gosod y cefndir, a dyna ni, mae'r fanner na nawr yn llenwi y cynfas. Right, fi'n mynd i wneud draw i'r iPad i wneud hwnna i gyd to. Felly, os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd i gyflym, pyrwch y phoeni, os dim eisiau chi oedi'r fideo nawr, achos fi'n mynd i fynd draw i'r iPad a wneud hwnna i gyd eto. Iawn? Felly, newid sgrin, tynnu'r poror i ffwrdd, a dyma fi ar app yr iPad, Adobe Express. A bant ni, cornel top ochr chwith, ysmotyn glas, a na beth o'n i moyn oedd cynfas ar draws yma, efo ar draws. A i fi yn mynd i fynd yn syth wedyn i'r chwith, pan fydd hwn yn llwytho. Byddai'n mynd yn syth i'r chwith, y gader i'n dymlo bach yn isel bod yma. Byddai'n mynd syth draw i'r chwith, a i fi yn mynd i ddewis cyfryngau. A o dan cyfryngau, y botwm llwyd fyna, lan fan hyn, dwi'n gwasgu ar cynhyrchu delwedd. A i am sgrin lydan eto. Reit te. Nawr te, i fi yn mynd i deipio nawr yr sbardun, sef flag Jack yr Undeb. A na gyd fi moyn. A lawr fan hyn nawr, dwi'n dewis yr ardduchiau. Wel, beth am i fi fynd am wahanol ardduchiau tro yma? Beth am mynd am rhywbeth gwahanol? Felly, yn lle... Ie, celf yn iawn, ond ai am rhywbeth hollol wahanol tro yma. Beth am deunyddiau, ai am... Edafedd. Hwna'n syniad da. Edafedd. Triwn ni hwnna, cynhyrchu. Wel, os mae'n edrych fel brodwaith, fel bod e wedi cael ei winio. Dewch ni gweld beth mae Express yn mynd i gynhyrchu fi fan hyn. Felly triwch chi, os ych chi ddim yn hoffi fe, llwch chi fi nôl, newid y prompt, newid y sbardun, newid yr ardduchiau chi wedi dewis, tan bod chi'n hapus gyda arddull eich banner chi. O, cool! Sgwylwch yr reina de. O, mae reina'n ardderchog. I'r ail un ar ffefryn ni. Dwlio hwnna. Right, great. Na fe. Hollol wahanol i'r un cyntaf nes i draw ar y por, ond dwi. A chi'n cofio wedyn beth fi eisiau gwneud gosod hwn fel cefndir, felly unwaith chi'n cau y ffenest cynhyrchu delwedd na i lawr, fe welwch chi'r botwm sy'n dweud gosod y cefndir, a dyna fe fyna. O, mae'r brodwaith dda'n edrych yn anhygoel. Gwych, gwych, gwych. Right, iawn. Nôl a fi te i'r porwr i ni gael symud mlaen i'r cam nesaf. Wel, y cam nesaf yw i ni ddechrau cyfuno lluniau fan hyn. Felly, dewch i ni gael mynd yn gyntaf i'r cyfryngau. Cyfryngau fan hyn. A dwi tro yma mynd i chwilio yn y lluniau stoc Adobe. Lluniau fan hyn. A na i chwilio am WW2, World War Tour, Ail Ryfel Byd. Felly, just WW2. A gewch chi luniau fan hyn nawr o'r gyfnod yr Ail Ryfel Byd.
A beth dwi eisiau yw awyren yn hedfan uwch ben. Felly mae yna sawl un bach i gael yma. Felly dywyswch chi, o mae hwnna'n cool hefyd. Dywyswch chi yr un i chi'n hoffi orau. Pa un? O, o'n i hwn o'n i'n lygo. Felly dwi'n mynd i ddod mewn ar llun yma fan hyn. Clic arno fe. A dyna'r llun wedi cael ei ychwanegu i'r prosiect. Nawr, beth sydd eisiau i wneud nawr yw tynnu'r cefndir, achos dwi ddim yn moyn yr petrial yma tu ôl. Dwi just eisiau yr awyrennau ei hun. Felly dwi yn mynd i glicio ar y ci hapus sy'n dweud tynnu'r cefndir. A mae hwnna yn mynd i dynnu y cefndir o'r awyrennau nawr. A allai osod reina. Felly mae dim ond un dwi eisiau. Ie, chi'n bod beth, just yr un isa. Dim ots fi bod fi'n gweld aden y llall, felly rhywbeth fel yna'n iawn. Lle gylch droi ychydig lle. Rhywbeth fel yna. A dwi'n cadw fe yn y cwarter top yma o'r faner. Jyst yn mynd i roi hwnna mewn fyna. Dyna ni. Rhywbeth fel yna. Hyfryd. Chydig yn fwy? Ie, pam lai. Dyna ni. Gosod hwnna mewn. Nawr, dewch i ni gael cydio mewn delwedd arall. Nawr, y tro yma, dwi eisiau delwedd enwog iawn, sef prif weinidog ar y pryd, prif weinidog y Deyrnas Unedig ar ddiwedd yr Ryfel Byd oedd Winston Churchill. A mae yna ddau lun draw ar y dudalen heriau. Felly fi wedi neidio nôl draw ar dudalen heriau. Os chi heb agor dudalen heriau, mae'r ddolen dal yn sgrolio fan hyn ar hyd gwaelod y sgrin. A chi'n gweld mae yna ddau lun gyda chi fan hyn. Fe wrth i ddesg, neu hwn, y llun enwog iawn ohono fe fan hyn yn edrych mas dros y dorf. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y llun, i weld maint llawn. A wedyn, dwi'n mynd i wneud copi o hwn. Nawr, ar gyfrifiadur, i fi yn mynd i glicio right click a dewis copy image. Nawr, os ych chi ar Chromebook, falle bod angen i chi, i gael yr ddewislau yna lan, falle bod angen i chi glicio ar y trackpad gyda 2 fis ar yr un pryd. 2 fis chydig yn agored, a clicio 2 fis ar un pryd ar Chromebook i gael y ddewislau yna i fyny. Iawn? Copy image. Copy image. Na ni. A nawr allai fe nôl draw i Express. Dyma ni. A dwi jyst yn mynd i glido fe mewn. Felly, mae 2 ffordd o wneud hynny. Allwch chi ddefnyddio'ch bysellfwrdd, eich keyboard, a jyst gwasgu Control V. Iawn? Neu, allwch chi glicio eto, a dwi'n tueddu i glicio mas ar y llwyd fan hyn, tu fas y cynfas. Glicio, chi'n gweld? A dyma ni glido fe fyna. Felly, pa bynnag ffordd i chi'n glido delweddau, newch hynny, Control V neu glicio a dewis glido, a dyna'r ddelwedd na i mewn. A beth dwi'n mynd i wneud to yw tynnu'r cefndir. Felly, clicio tynnu'r cefndir. Dyna ni. Nawr, mae tyma bach o'r dyn y gŵr mae'r dde dal yn y llun. Chybod beth na i, dwi'n jyst yn mynd i docio hwnna draw fel na. Na ni. Just i dacluso hwnna i fyny. Gret. Mi'n hapus gyda hwnna. A mae lan i chi wedyn ble chi eisiau gosod y ddelwedd na. Falle bod yr ochr yma yn gwneud synwyr gan bod dyna'r cyfeiriad maen nhw'n gwynebu. A fi'n hapus iawn gyda hwnna. Right, nawr, fi'n siŵr bod chi wrth i fysi neu hwnna. Fi'n mynd i fynd draw i'r iPad ar yn neud yr un peth, dod mewn â llun o'r awyren o ddelweddau Express, a wedyn copio un draw o'r dudalen heriau hefyd. Felly, cymrwch i'ch amser, dewch chi draw a lluniau, dywyswch wahanol un i os chi eisiau. A yn y cyfamser hefyd, chi'n bod beth, ni wedi cael siwmai fach arall. Mae Cyloed wedi danfon neges i ni. Siwmai wrth bawb yn nosbarth Rhiannon yn Ysgol y Ddwylan. Wel, croeso i chi dosbarth Rhiannon, draw fyna yn Ysgol y Ddwylan. Croeso mawr i chi a diolch am eich neges.
yn dweud bod chi'n ymuno gyda ni bore yma. Diolch yn fawr iawn. Right, draw i'r iPad te. Dyma'r iPad. A bant fi, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau chwith, lluniau ar y top, a chwilio fan hyn am WW2, World War II, yr ail ryfel byd. A dwi eisiau llun awyren fan hyn. A na i ddewis sy'n gwahanol. Beth am hwn tro hyn. Dwi'n tapio ar y llun a wneud ychwanegu fe i'r cynfas. Na weithiau ar yr iPad, mae hwnna yn bach yn araf. Na fe, mae wedi cyrraedd nawr. Felly, dyna'r llun fyna. A unwaith mae'n llwytho, byddai'n gallu tynnu'r cefndir. Ar hyn o bryd, yw'r llun ddim wedi llwytho'n gywir. Felly, dwi ddim yn gallu tynnu'r cefndir eto. Ond dwi dal yn gallu ailfeintio. A tro yma, dwi'n meddwl bod fi'n i roi'r awyrennau yn lan y cornel yma fan hyn. A dwi'n mynd i dynnu'r cefndir nawr, achos bod y botwm wedi llywio. A mae yna 3 awyren fan hyn. A to, falle mae dim ond 2 dwi eisiau, neu hyd yn oed 1. Ie, mae'r just y 2 na yn gweithio neis. Na fe. A dwi wedi mynd i gornel gwahanol trwy'n, achos dyna'r ffordd maen nhw yn gwynebu, wrth gwrs. Right, nawr te, dewch i ni mynd i gael y llun yma te o'r prif weinidog Winston Churchill o'r dudalen heriau. Nawr, ar yr iPad, wrth gwrs, mae angen i fi switcho apiau. Mae App Express dy fi'r agor, ond hefyd, dyma ni, mae App Safari gyda fi fan hyn, gyda'r dudalen heriau ar agor. Sgroliau lawr, a na i ddewis y llun, na ddewis llun gwahanol trwy hyn? Ie, pa mlaen. Dewis llun, a nawr ar yr iPad i wneud copi, mae angen gwasgu'n hir, pwyso'ch bus yn hir ar y llun, dalach bus lawr. A na fe, a wedyn gewch i'r ddewislen yma'n ymddangos, copi, iawn, a nawr allai neidio nôl draw i App Adobe Express. A un o to dwi'n pwyso'n hir ar y llwyd tu fas y canfas a glido. Na pa chi'n neud na, glido, mae paste yn ymddangos eto. Sa'n gwybod yn siŵr pam, ond dyna ni. A mae'r llun na wedi llwytho i fewn. Nawr, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir eto, tynnu'r cefndir. A na fe, mae wedi tynnu'r cefndir i ffwrdd o'r ddelwedd, a na i just wneud rhywbeth fel na. A tro yma, dwi'n meddwl gyda'r llun ma, mae'n gweddi'n well bod y llun ar chwith, yn dweud, achos mae e'n edrych tu ar dde. Felly mae wastad yn well, os mae rhywun, os ydych chi berson ar eich dyluniad, pan ych chi'n gwneud dyluniad graffigol, os mae person neu hyn o gwrthrych fel awyren yn gwynebu mewn ffordd arbennig, mae'n well bod nhw'n gwynebu i fewn at weddill eich dyluniad chi. Mae fe'n edrych tu bach yn ryfedd bod rhywun yn gwynebu i ffwrdd. Chi'n gweld, mae cael fe'n edrych i bant o'r daflen ychydig yn od. A byddai cael yr awyrennau'n hedfan i ffwrdd o'r daflen edrych tymau bach yn od hefyd. Felly mae wastad yn well bod pobl yn edrych neu'n teithio i fewn at weddill eich dyluniad chi. Just tip i chi fyna ar ddylunio graffigol. Right. Draw i'r porwr i ni gael symud ymlaen te. Dyma ni nôl ar y porwr fan hyn. Iawn. Nawr, beth i ni'n mynd i wneud? Wel, i ni yn mynd i ychwanegu nawr llun o'r dorf enfawr, yr holl bobl oedd yn Llundain. A i wneud hynny fi, unwaith to, mynd i fynd draw i'r dudalen heriau. Clicio ar yr X i gau y llun Winston Churchill yma i lawr. A dyma ni, mae yna ddewisiadau da fi fan hyn, o dyma'r un gorau felly yna i ddewis. A dwi eisiau just crowd o bobl. Dewis hwnna, copio eto, glicio, copy image, nôl draw i Express, a wedyn mas fan hyn ar y llwyd, glicio, glido. Neu wrth gwrs just defnyddio Control V ar eich bysellfwrdd, a glido hwnna mewn. Right, nawr, be dwi eisiau gwneud gyda hwn yw llenwi ar draws y groes goch. Felly, ar draws y groes goch, y darn hir yma ar draws y canol, dwi eisiau llenwi ar draws hwnna gyd. Felly, be fi'n ei wneud yw gosod gwaelod y llun ar waelod y coch. Tu ar gwyn fyna, na fe.
A wedyn, dwi jyst yn mynd i gynyddu maint y llun. Iawn, reit o draw. Falle, chymo beth, falle bydd eisiau fydd o lawr ar llun gynta cyn neud hwn, achos mae eisiau llenwi ar draws. A falle i'ch helpu chi, allech chi zoomo mas fan hyn. Chi lan y cornel top o'ch dde, allech chi fynd mas i'r beth fel 50%, na fe, a mwyn am ni eich helpu chi i wneud y llun fawr. A be fi'n ei wneud nawr yw just symud y llun fel bod e just yn cuddio y linell goch sy'n mynd ar draws. Tua fan'na. A nawr, i fi moyn tocio top y llun i lawr. Nawr, dwi'n gweld top y llun fan'na nawr. Chi'n meddwl beth, na i symud e lawr. Just cydio, chi'n gweld fan hyn, y ddolen tocio yw hon. Felly, na i docio fe lawr i tua fan'na nawr. Torri fe lawr, torri'r top i ffwrdd. Chi'n cael trial yn to. Fel yna. A rydyn tynnu hwnna lawr. A to, dyma ni, dwi jyst eisiau cuddio'r linell goch. Allwch chi benderfynu, chi'n gwybod beth, mae rhain y pobl fan hyn yn rhy fawr, felly bod fi moyn defnyddio a tocio'r gwaelod, defnyddio'r darn yna o'r dorf, na fe. Ni jyst yn moyn dangos llwyth o bobl fan'na yn dathlu mas ar y strydoedd. Nawr, mae llun nawr yn cuddio pen y prif weinidog. Felly, beth sy'n eisiau ni wneud yw just symud y llun nôl yn y stac heina, tu ôl y llun o y prif weinidog. Na ni. A nawr chi'n gweld mae nawr o flaen y pobl. Mae'n edrych fel bod e'n ei anerch nhw, ynddo e? Ond hefyd, licen ni bod hwnna yn llai amlwg. Achos ni wedi colli'r coch yn llwyr yn dyn ni. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw just clicio ar llun y bobl, a draw ar y chwith, ni'n mynd i fynd i'r anrhyloiwedd. A byddai'n neud hwn i gyd eto yn yr iPad, pidwch y phoeni os dwi'n mynd yn rhy gyflym. Ond ar y botwm anrhyloiwedd, dwi'n mynd i dynnu hwnna lawr, dyna ni, fel bod ni'n gweld mwy o'r coch, a just gweld y pobl drwyddo fe. Allech chi hefyd arbrofi gyda dull cyfuno lluosogi, neu sgrin, iawn, a'r anrhyloiwedd. Neu just yr anrhyloiwedd, y lan i chi. Unwch chi'n gwneud hwnna, falle bych chi'n ffindo bod eisiau chi docio to chydig, tan bod chi'n hapus gyda fe. Na fe, fi'n credu bod hwnna yn edrych yn ardderchog. Ydy, fi'n dwlu ar hwnna. Hyfryd. Reit. Chwa beth, dwi'n mynd i godi top dyma bach, achos chi'n gweld y darn bach yn fan hyn, hwnna'n ymhoeni. A i fi yn ffysbot fach. Reit, na fe, fel na. Fel na. Gret. Wel, nag yw hwn yn edrych yn hyfryd. Na re, dewch chi fi gael mynd draw nawr i'r iPad i gael neud hwn to, fel bod chi'n gallu cael cyfle to i weld fel oedd hwnna'n gweithio. Dyma ni'r iPad. Felly dwi eisiau copio llun o'r dorf. Felly newn ni fynd nôl draw i Safari. A clicio ar y llun o'r dorf. Dyma fe fan hyn. Copio'r llun. Pwyso bys yn hir ar yr iPad. Copy. A dyn nôl i Express. Pwyso bys yn hir mas ar y llwyd. Glido. Paste. Reit, nawr ar yr iPad, wrth gwrs, ni'n gallu pinsio i wneud y cynfas yn llai, felly mae fe, tyma bach yn haws, na beth yw e draw ar y porod. A i fi'n mynd i just gynyddu'r maint fyna, tocio'r top i lawr, gan ddefnyddio'r ddolen yn y canol. Chi'n gweld ble fi'n defnyddio'r ddolen a'i docio lawr i'r gwyn fyna, tocio i fyny ar gwaelod. Dyna ni. A eto, mae eisiau fi i newid y drefn, fel bod y prif weinidog yn y blaen. Felly, chi'n gweld yn y cornel top o'ch y dde, dyma'r stac heinau, a dwi'n gallu llusgo yr dorf o dan llun y prif weinidog, o dan Winston Churchill, fel yna. Right, nawr te. Beth dwi'n ei nesaf yw dwi'n mynd i gyfuno hwnna gyda'r cefndir ychydig. Felly dwi'n tapio ar y llun y dorf, y bobl, a chi'n cofio ar y chwith, mae dyn ni'r botwm anrhyloiwedd. To, allech chi ddefnyddio lluosogi neu sgrin, neu just yr
y togl anroiwedd yn unig. Mae hwnna'n just yn gweithio'n iawn o ben ei hun, yn dweud. Ond llwch chi drial lluosogi neu drial sgrin os ych chi eisiau hefyd. A cyfuno hwnna gyda'r togl anroiwedd. Fel bod chi'n hapus gyda dorf na yn toddi fewn i'r faner sydd yn y cefndir. Right. Wel, ni wedi gorffen gyda'r lluniau am nawr. Mae'n amser i ni ddechrau meddwl am ein testyn ni nawr. Felly dewch i ni gael tynnu yr iPad i ffwrdd a mynd nôl i'r porwr. Right. Nawr, mae yna 3 darn o wybodaeth pwysig i ni moyn roi fan hyn. I ni eisiau roi y teitl, Buddugoliaeth yn Ewrop, Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Mae hwnna'n bwysig, yn dweud. A'r dyddiad, yr 8 o Fai 1945. Ond hefyd, ydy ni moyn cydnabod y ffaith bod eleni yn 80 mlynedd yn union ers y diwrnod hynny. A chi'n meddwl beth, 11 o'r gloch oedd hi. Felly 6 munud yn ôl. 6 munud yn ôl. Felly ni bron yn union 80 mlynedd o'r union amser ar yr union ddydd pan gafodd y cytundeb i wneud i ddod ar ryfel i ben nôl y 1945. Felly mae eisiau ni gydnabod hwnna hefyd bod ni ar yr 80 mlynedd ers hynny. Felly dewch i ni gael dechrau meddwl am y testyn na te. Felly dwi'n mynd i roi, mae'n bwysig i ni gael y teitl yn gyntaf. Felly dewch i ni gael mynd i testyn ar y chwith a ychwanegwch eich testyn a dwi just yn mynd i deipio fan hyn diwrnod a wedyn na i fynd lawr i'r linell nesaf felly dwi'n mynd i wasgu enter ar y bysellfwrdd buddugoliaeth b i gwpan dd i gwpan g buddig ol buddigol iaeth buddugoliaeth a wedyn yn i lawr i'r linell nesaf to yn Ewrop. Diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Nawr, ar y porwr, dwi'n meddwl mae'r cornel yma sydd ore. Ond ar yr iPad, draw ar y cornel yma fydd ore. Felly, falle bod chi eisiau newid eich alunio'ch testyn fan hyn. Lle chi alunio i'r canol, a mwyn am ni edrych yn iawn ble bynnag i chi'n rhoi e. Chi chi'n rhoi fe reit yn y canol fyna. Mwyn edrych yn neis, ynddo fe? Neu chi'ch chi lunio i'r dde, os ych chi yn rhoi fe felly yn un o'r cwarteri sydd draw ar yr ochr dde. Neu wrth gwrs ych chi fynd nôl i'r chwith os ych chi eisiau fe draw ar y chwith. Wel, y chwith oedd y mwriad, ond chi'n meddwl, o'n i yn hoffi fe yn y canol fyd. Fi'n mynd i newid y meddwl, mae hawl o fi, sy'n eisiau. Na ni, diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Mae hwnna'n edrych yn gret fyna yng nghanol y faner. Right. Nawr, dwi eisiau dewis ffont addas ar gyfer hwn. Iawn, eisiau ffont addas ar gyfer hwn. Felly, allwn ni fynd i'r ffontiau a argymhellir. A mae yna gategoriau hefyd, chi'n gweld, penawdau, felly na i glicio ar gweld y cyfan. Mae penawdau sefyll allan yn mynd i helpu. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r penawdau sefyll allan, gweld y cyfan, os na rhywbeth fan hyn sydd yn addas i fi. Mae hwnna'n gret, mae hwnna'n gret. Dwi'n moyn yn rhywbeth sydd edrych yn rhy fodern. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn berffaith Utopia. Felly bod hwnna'n arbennig. Dyna ni. Right. Felly, fi wedi dewis y ffont, fi'n hapus iawn gyda hwnna. Felly, allai fynd nôl nawr allan o'r penawdau sefyll allan, clicio Rex. A beth am roi amlinell outline o amgylch y testyn D yma. Felly, i wneud hynny, draw ar y chwith, dyma'r lliw y llenwad sydd yn ddi, ond allai glicio fan hyn a ychwanegu amlinell outline. Nawr, chi'n gweld, mae wedi rhoi un llwyd fan hyn, ond dwi'n meddwl felly bydde gwyn yn well, gan bod ni'r gwyn ar y faner. A chi'n meddwl beth, mae'r gwyn ychydig fwy o liw hifen yn dweud, felly beth am ddefnyddio y pipet, felly clicio ar y gwyn fan hyn, a defnyddio'r pipet i gael yr union liw
Chi'n gweld, mae'n fwy o liw hifen. O, nawr te, fel yna. Nawr te. Oedd gwir werth bod fi wedi gwario treulio chydig amser yn neud hwnna, nag ydde. Right, credu bod angen I fi fynd draw i'r iPad I gael dal lan ar hwnna. Just gwirio, fi'n credu bod ni wedi cael e-bost hefyd. Odyn. Pwystani. Mae Miss Jones wedi danfon neges. Dewch ni gael lan ar y sgrin. Pwystani. Mae Miss Jones wedi danfon neges yn gweud bore da, ddisgyblion blwyddyn 5 a 6, ysgol y dderi. Wel, diolch yn fawr I chi am eich neges, Miss Jones, a croeso mawr I chi blant blwyddyn 5 a 6, ysgol y dderi. Diolch am ymuno. Mae'n wych eich gael chi gyda ni bore yma ar y sesiwn yma. Reit, draw i'r iPad. Na beth fi eisiau gwneud, na fe? Just checo bod fi heb gael e-bost arall. Nago. Reit, draw i'r iPad te, tynnu'r porwr I ffwrdd, iPad nôl, dyma ni, a dewch ni gael ychwanegu testyn. Am testyn ar y chwith, a wedyn bottom glas ar top, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd I ysgrifennu fan hyn, diwrnod, a to dwi'n mynd I symud lawr llinell, felly defnyddio bottom return neu enter. Dwi'n gwneud y ddwywaith, open days. Buddugoliaeth, by fawr, I gwpan, I gwpan, G, buddig, ol, buddigol, I dot, a yth, buddugoliaeth. Mae'n air eitha anodd i'w sillafu, yn dweud. Felly byddwch yn ofalus pan chi'n tipio hwnna. A wedyn lawr I linell nesa, yn Ewrop. Ewrop. Dyna ni. Right, nawr, mae hwnna'n fach iawn yn fawr, felly na gynyddu maint hwnna, symud I le, newid yr alunio, a chi'n mynd trwy'n felly na I roi fel am yn y cornel top. Fanna. Na fe. Nawr, dwi'n mynd gweld hwnna'n glir o gwbl ar y foment, felly dewch ni gael roi'r amlinell arno, amlinell wen eto, yn gweithio. Ydy, hwnna'n gweithio neis. Gret. A ffont, nawr, mae eisiau fi gael ffont gwahanol. Nawr, allwch chi ddefnyddio ffontiau argymhelliad, neu wrth gwrs allwch chi just sgrolio lawr. Chwilio rhywbeth sy'n edrych, chymod, yn gryf, yn swyddogol, rhywbeth sy'n edrych yn official, yn swyddogol, sydd ddim yn edrych, chymod, yn ddoniol, neu'n fratiog, neu'n aniben, chymod, oedd hwn yn ddiwrnod pwysig iawn, felly ffont sydd yn dangos pwysigrwydd rhywbeth. Beth am hwn? Meriwether. Ia, hwnna'n un da. A fe, fel na, yn gweithio'n iawn. Felly wedyn bysio fi ailfeintio hwnna I gael yr gair buddugoliaeth I ffito. Ydy hwnna'n gweithio'n neis. Ydy hwnna'n gweithio'n well lawr y gwaelod, falle. Neu lan y top. Na, lan ar y top, dwi'n meddwl. Dyna ni. Gret. Right. Nôl i'r porwr. A dyma ni te. Beth yw'r pethau eraill sydd angen I ni gael? Wel, mae'n bwysig bod ni'n nodi y dyddiad I hun, yn dweud. Felly, dewch I ni gael dyblygu'r testyn yma, felly diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Fi wedi gweithio'n galed I ddewis y ffont ac I gael yr amlinell na'n y lliw perffaith. Felly, yn hytrach na wneud hwnna drostodd a gwneud y gwaith yna bob tro, gallwn ni ddyblygu'r blwch testyn. Clicio ar y blwch testyn, clicio ar y 3 dot, dyblygu, a dyma gopi sy'n ar union yr un lliwiau ac amlinell. Llai ddewis y testyn yma nawr a ysgrifennu y dyddiad. Iawn? Felly, allwch chi ysgrifennu 8fed. Beth yw'r P yna? 8fed o fai, coma, 1945. 8fed o fai, 1945. Right. Nawr, dwi eisiau hwn I fod yn llai, felly dwi'n mynd I ddod lawr am maint y box, a ble I chi moyn roi e? Falle bod chi moyn roi e lan yn ar y top, falle bod chi moyn roi e o dan y teitl, mae hwnna'n neud synwyr yn dweud.
Iawn, lle fe fod yn lawr yn y cornel gweilo fan hyn. Lle fe hyd yn oed fod lawr fan hyn dros y ddau berson fan hyn, y prif weinidog, a ta pwy bynnag o drws nesaf iddo fe. Felly, chymod, mae yna sawl lle allech chi roi hwn. Iawn? Dywyswch chi, ble chi'n meddwl mae'n gweithio orau? Fi'n mynd i roi e lawr fan hyn, dwi'n meddwl. Dim na le o'n i'n bwriadu wneud e, ond dwi'n meddwl bod e'n gweithio neis fyna dros y ddau wr yma fan hyn. Felly, fi'n i roi fe lawr fyna. A nawr, i fi'n mynd i ddyblygu fe eto. Iawn, fi'n i ddyblygu fe eto. 3 dot. Dyblygu. Achos dwi eisiau dweud bod 80 mlynedd ers diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Felly dwi just yn mynd i newid hwn i ddweud 80, 80. Iawn. A ble chi moyn hwn i fod? Ydw i moyn e lawr fan hyn? Ydw i moyn e lawr fan hyn? Ydw i moyn e lawr fan na? Mae hwnna gweithio neis fan na, felly. Ydy. 80. A falle bod fi eisiau esbonio beth mae'r 80 na'n i olygu. Iawn? Bod pobl yn deall mae eleni yw 80 mlynedd ers hynny. Felly, chymod beth, dewch i ni gael dyblygu eto. 3 dot, dyblygu. A dewch i ni gael newid y testyn na i ddweud 1945, sef diwedd yr ail ryfel byd. A dwi'n rhywun rhoi bwlch, dash, arwydd minus, bwlch arall, a wedyn 2025. A ble dwi eisiau hwnna i fod? Wel, lawr fan hyn falle o dan yr 80. Hwna'n gweithio neis. Allech chi hyd yn oed arbrofi gyda roi'r dyddiadau yna ar gynllun testyn bwa, dyma ni. Rhywbeth fel yna. Ydy hwn yn mynd i weithio? Dych chi'n cael gweld? Na, sa'n licio hwnna. Na, mae'n gofio bod rhy fawr i ffitio. Na, a'i nôl i'r diofyn. A lawr a fe. Dwi'n meddwl bod yr amlinell chydig yn rhy drwchus falle ar hwnna. Chi'n either lawr a trwch yr amlinell, nôl lawr, na fe, rhywbeth fel yna. Right. Nawr te, gred. Chi'n gweld pa mor gyflym mae gweithio gyda'r testyn yn gallu bod unwaith i chi'n dechrau dyblygu pethau. Iawn, nes i wario tipyn bach o amser ar y blwch testyn cyntaf yma, ond mae'r 1, 2, 3 blwch testyn nesaf wedi dod yn gyflym iawn trwy ddyblygu a just newid y testyn sydd yn y bocs. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth, a i ni wedi dod i ben gyda'n gweithgaredd gyntaf heddi. Right, dyma ni, felly, dewis y blwch testyn, dyblygu, eisiau fi roi'r dyddiad, felly tap mewn iddo fe. Nawr ar yr iPad, beth sydd eisiau chi wneud yw tapio dair gwaith, tap, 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 a wneud y ddewis gair neu linell gyfan. A na i ysgrifennu fan hyn, nawr, 8fed o fai, neu wrth gwrs allech chi ysgrifennu Mai'r 8fed, Mai'r 8fed. Neu allech chi jyst roi Mai 8, coma, allech chi'n ei na hefyd, neu 8 Mai, hyd yn oed. Chymod, mae dyddiadau, ysgrifennu dyddiadau yn beth bach rhyfedd, yn mae sawl ffordd rownd o ysgrifennu dyddiadau. Mai'r 8fed, 1945. Na ni. A to, dwi'n mynd i leihau maint hwnna. Ble hwn i eisiau, wel, trwy ma felly na i roi efo hyn o dan y teitl. Na fe, dywyswch chi ble chi'n gweld pethau yn eistedd orau ar eich dyluniad chi. A nawr, dwi'n mynd i ddyblygu hwn to. 3 dot, dyblygu, newid hwn i ddweud 80, 80, dyna ni. A ble mae hwn yn mynd i weithio orau tro ma. Chi'n bod beth, fi'n credu falle tro hyn, fi'n mynd i gadw'r testyn i gyd draw ar y dde fan hyn. A gadael canol y faner yn wag. Dyblygu testyn yma, 3 dot, dyblygu, tap, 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 1945, dash 2025, a lawr o hwnna.
Iawn. Just symud pethau o amgylch fel bod fi'n hapus gyda nhw. A dyna ni. Sicr, os chi'n mynd i argraffu rai mas, ar ddangos nhw dosbarth, bydden ni'n falle yn ychwanegu fy enw hefyd i waelod y daflen. Mae hwnna wastad y syniad da i roi'ch enw. Felly, just dyblygwch y to, dyblygwch y testyn eto, a rhowch eich enw yn fach, chymod, falle mewn cornel, neu reit ar waelod y faner yn y canol. Ffindwch rhyw fan bach le mae'ch enw chi i weld, ond ddim yn denu gormod sylw o'r dyluniad i hun. Right, wel, i ni wedi cyrraedd diwedd y weithgaredd gynta. Fi wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau gwneud hwnna heddi. Fi wedi, ni wedi dysgu sgiliau diddorol a difyr iawn fyna ar hyd y ffordd. Iawn, ni wedi bod yn defnyddio AI, deallusrwydd artiffisial, i gynhyrchu delwedd mewn arddull i ni eisiau. Ni wedi bod yn tynnu cefndir, ni wedi bod yn tocio delweddau, ni wedi bod yn defnyddio dulliau cyfuno ar ddelwedd ac yn gweithio gyda'r anrhyloiwedd. Ni wedi bod yn defnyddio'r pipet i ddewis y lliw penodol ar gyfer amlinell y testyn, a ni hefyd wedi bod yn defnyddio technegau pwysig fel copio, glido a dyblygu gwrthrychau o fewn app digidol. Felly llwyth o sgiliau i chi wedi dysgu ar hyd y ffordd yn cynhyrchu eich banner chi i gofio am ddiwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Roedd dewch i ni gael meddwl am symud ymlaen i'n ail weithgaredd ni heddi. A beth yw'n ail weithgaredd ni heddi? Wel, mae eisiau ni gael y sgrin i fyny. Ond cyn bod fi'n mynd i'r ail weithgaredd, fi'n gwybod o'n i'n moyn rhywbeth, cyn bod ni'n mynd i'r ail weithgaredd, just nodyn cyflym i ddweud, wythnos nesa, i ni wneud gwers, a enw'r wers yw pontio. Nawr, os nag chi'n gweud trwy'r beth mae hwnna'n meddwl, i ni'n mynd i fod yn gwneud gweithgareddau llawn hwyl am symud ymlaen. Nawr, gall hwn fod i chi sydd yn mlwyddyn 6, sydd yn symud ymlaen i'r ysgol uwchradd. Neu, os i chi yn barod yn yr ysgol uwchradd, a chi yn moyn rhoi cyngor i bobl sydd yn dod i fewn i'ch ysgol chi. Neu os i chi ym mlwyddyn 5, a chi moyn rhoi cyngor i blant sydd yn symud i fyny i'ch dosbarth chi o flwyddyn 4. Neu hyd yn oed i roi cyngor i'r plantos bach sydd yn dechrau yn yr ysgol am y tro cyntaf erioed. Felly mae yna llwyth o weithgareddau gyda ni wedi i cynllunio i chi i helpu gyda ffontio. Dechreuad newydd sydd ar y gorwel i ni gyd wrth gwrs mis Medi. Nawr, os hoffech chi ddod i'r wers hynny, athrawon, na gyd sy'n angen chi wneud yw cyfrestru gan fynd i adobe.e/live lessons am yr sesiynau Cymraeg a Saesneg i gyd ar y ffurflen yna i chi i archebu eich lle. Cofiwch, os i chi yn postio rhywbeth y cyfryngau cymdeithasol heddi, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith gwych siarad heddi. Eich gwaith gwych chi ar gyfer diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Right, mlaen ni i'r ail weithgaredd. Dear me. Ddim eich siarad yn iawn heddi. Felly, dewch i ni gael neud o draw i'r dudalen weithgareddau, cau hwn i lawr, sgrolio lawr, a beth i ni'n mynd i fod yn neud? Right, wel, i ni yn mynd i fod yn creu gwefan. Chi'n mynd i ddysgu sut i greu gwefan sydyn. Iawn? A mae'n hawdd i greu gwefan gyda Adobe Express. Gyda ffeithiau. Ffeithiau rhifyddol yw'r ein. Felly, diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop mewn rhifau. Na beth da ni fan hyn. A chi chi gweld y ffeithiau i gyd fan hyn. Chymod, 80, 6, 2 filiwn, 11, 10, 2, miloedd, miliynau, 1. A i ni'n mynd i ddysgu ffeithiau am ddiwrnod buddugoliaeth yn Ewrop gan adeiladu'r wefan yma. Nawr, os i chi, yn enwedig os i chi ar iPad, falle bod e'n haws i chi agor y testyn yma ar Google Doc. Felly mae'r botwm yma yn mynd i agor ar Google Doc i chi fan hyn. Os i chi ar rhywbeth fel porwr, mae copio a glido yn haws. Chymod, ni jyst yn gallu llusgo, copio, llusgo, copio. Ond ar yr iPad, mae yna tymed bach yn anoddach. Felly, ar yr iPad, fyddai'n agor yna lan ar y Google Doc. Mae croeso i chi wneud beth bynnag sydd rhwyddau i chi. Os dim angen i chi gael
mynediad i'r Google Doc. Iawn, dim eisiau bod chi yn golygu fe. Felly, just agor efo ni, allwch chi gopio a glido yn syth o'r doc. Right. Diolch man, Diolch i ni gael dechrau arni. I mi mynd i fynd nôl i Express. A i fi wedi gorffen gyda'r dyluniad efo. Sa i wedi sôn am sut i rannu hwn. Beth i wneud gyda hwn os ych chi'n moyn i rannu fe? Wel, wrth gwrs, allwch chi lawrlwytho fe os ych chi eisiau argraffu. Lawrlwytho. Nawr i argraffu fydden ni'n lawrlwytho hwn fel PDF. Dyna beth sy'n orau. Os ych chi jyst yn mynd i storio fe yn eich ffeiliau digidol, falle chi moyn cadw e yn eich ffeiliau J2E, mae'n cael ei storio yn Express, ond os mae'ch gwaith chi gyd yn eich ffeiliau neu Google Drive, neu OneDrive neu fel la, allwch chi lawrlwytho a llwytho hwnna mewn i ble bynnag chi eisiau. Neu wrth gwrs, allwch chi gicio rhannu. Os ych chi yn defnyddio Google Classroom neu Teams, allwch chi gyflwyno'r gwaith yn syth mewn yna. Neu, beth i ni'n hoffi fan hyn yn tîm addysg Adobe yw cynhyrchu dolen gweld yn unig. A mae'n cyhoeddi eich dyluniad chi i'r we, a mae'n rhoi URL i chi. Unrhyw sy'n clicio'r URL na, maen nhw'n gweld eich dyluniad chi wedi cyhoeddi i'r we. Right, dyna'r dewisiadau fyna. Right, unwaith chi barod i ddechrau'r ail weithgaredd, cliciwch ar yr eicon Adobe Express, lan y cornel top ochr chwith. A dyma ni nôl ar dudalen cartref Adobe Express. Right, nawr, i ni'n mynd i fod yn creu gwefan. Felly, fe welwch chi y deilsen borffor draw fan hyn sy'n dweud adeiladu tudalen we. Adeiladu tudalen we. Cliciwch ar y deilsen borffor a bant a ni. Nawr, does dim un o'r templedi ma'n helpu fi, felly dwi'n mynd i ddewis creu o'r newydd. Clicio ar y botwm llwyd lawr y gwaelod sy'n gweud creu o'r newydd. A dyma ni yn creu gwefan. Right. Beth i ni moyn fel teitl i'r wefan? Wel, dewch i ni gael cydio yn y fan hyn. Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Oops. Dewis hwnna. Copy. Control-C i wneud copy. Nôl i Express. Clicio ble mae'n dweud ychwanegu teitl. Control-V. A mae'n gludo fe mewn. Ychwanegu is-teitl. Right. Wel, dewch i ni gael dewis ein dyddiad. Copy. Nôl draw. Is-teitl. Control-V. Gludo fe mewn. Iawn? Hawdd. Right. Nawr te, beth am ddelwedd fel cefndir i hwn? Wel, cliciwch ar y plus fan hyn a dewis hun. A allwch chi chwilio am ddelweddau, neu allwch chi gynhyrchu delwedd gan ddefnyddio deallusrwydd artificial eto. Allwch chi ddefnyddio AI i gynhyrchu delwedd os chi eisiau. Enghraifft, beth am fynd i gynhyrchu delwedd a na i ddewis fan hyn map o Ewrop. Map o Ewrop. A na i fynd lawr a dwi eisiau, dewch i ni gael dewis technegau, felly na i fynd am ddotwaith, splatiog, pam lai. A felly na i ddweud fan hyn bod fi eisiau bod e'n glas, coch a gwyn. Drwy ni hwnna. Ia, map o Ewrop, glas, coch a gwyn. A dwi wedi mynd am splatio. A nawr, dwi ddim eisiau fe fod yn sgwar, dwi eisiau hwn i fod felly yn llydan, sgrin lydan. Ie, drio ni hwnna, cynhyrchu. A dewch ni gael gweld beth mae Express yn cynnig i ni. Ys dim rhaid i chi ddefnyddio cynhyrchu delwedd yn yn gwybod, allwch chi jyst chwilio am W2 eto, World War II, a defnyddio yn yr lluniau, waw! Waw! Mae'r reina'n anhygoel. Dwli'r hwnna. Mae'r dotwaith a'r splatio yna'n cyfuno, yn dweud? Gwych. Right, fi'n mynd i fynd am hwn. Hwnna. Dewis a lan y cornel top, clicio ar defnyddio. A dyna ni hwnna yn ei le. Waw. Mae hwnna'n anhygoel. Right. Mae nawr yn amser i feddwl am eich thema chi. Iawn, dwi'n meddwl bod y ffont yma'n edrych ychydig yn rhy fodern. Dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych fwy o'r cyfnod yr 1940au, felly na fynd i themau. A fan hyn nawr allwch chi sgrolio lawr. Dewis, mae nightcap na'n mynd i weithio, yn dweud. Vintage, bydde hwnna'n. Baldwin, ie. Chic, iawn, ie. Chronicle, bydde.
Bruce, Wesley, mae rhain I gyd yn gweithio'n iawn. Felly nefyd am Baldwin, na I driol hwnna. Ydy, hwnna'n gweithio'n gret. Gweithio'n gret. Right, nawr te. Dewch I ni gael sgrolio lawr te I ni gael rhoi ein cyflwyniad. Felly sgrolio lawr, a y peth cyntaf dwi eisiau yw cyflwyniad I hwn. Felly nefyd ni testyn. Iawn fan hyn. A nôl draw I'r dudalen heriau. A dyma'r cyflwyniad fan hyn. Ar ddiwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, mae'r wythfed 1945. Copi hwnna. Bu pobl yn bloeddio, canu a dawnsio ar y strydoedd I ddathlu diwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop. Casglodd tyrfaoedd mawr yn Llundain, roddodd Winston Churchill araith ac ymunodd hyd yn oed y dywysoges Elizabeth yn yr hwyl. A nath I sleifio mas, nath I snico mas o'r palas, I ganol y dorf gyda'i chwaer I ymuno yn y dathlu. Mae eleni 2025 yn nodi 80 mlynedd ers y diwrnod pwysig hwnnw. Right, copi hwnna de. Control C. Nôl draw I Express. A dwi'n mynd I ddefnyddio Control V I lido hwnna mewn. Nawr, pan I chi yn glido fe mewn, cliciwch unrhyw le ar y testyn yma, a mae yna chi ddewisiadau. H1, mae hwnna'n fawr iawn. H2, hwnna'n fwy resymol, neu hyd yn oed block quote, dyfyniad, a mae hwnna'n gweithio neis, yn dweud? Neu os weich chi jyst y testyn arferol, cliciwch hwnna I ffwrdd a ni nôl ar y testyn arferol. Allwch chi ddefnyddio alunio, canol, falle, hwnna'n syniad da. Allwch chi ddefnyddio testyn trwm, lle ni lusgo dros hwnna, dewis trwm. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd am yr H2 yma. Dwi'n meddwl bod hwnna yn gweithio'n gret. Ydy. Right. Felly mae hwnna wedi wneud. Right de, dewch I ni gael te ychwanegu ein banner. Beth am roi yn banner ni nesaf fan hyn. Felly dwi'n mynd I fynd I eich stwff. Na ddangos hwnna to, na ddim yn amlwg, sori. O dan y testyn, cliciwch ar y plus bach fan hyn, a dwi'n dewis fan hyn eich stwff. A fe welwch chi eich baneri. Welwch chi popeth chi wedi creu yn Express, gyda'r un mwyaf newydd ar y top. Felly na I ddewis yr un yma nes I greu, a dwi eisiau ychwanegu hwnna fel delwedd. Chi'n gweld fan hyn? Ychwanegu fel delwedd. A dyna ni, o hwnna mewn. Iawn, allwch chi hyd yn oed, allwch chi ychwanegu capsiwn fan hyn, os ych chi eisiau. Dyma fy ngwaith dylunio graffigol. Iawn, allwch chi roi disgrifio bach o'ch gwaith chi fyna. Right, wel, am ddechrau gwych, ynddo fe. Right, dewch I ni gael roi, dyn ni'n mynd I arbed hwn. Cornel top ochr chwith, heb deitl, ni arbed hwn fel gwefan Buddugoliaeth yn Ewrop. 2025. Iawn, gret. Wel, am ddechrau gwych, sgwylwch yn hwn. Ni wedi cynhyrchu'r map yna, sgrolio lawr, cyflwyniad bachog I ddiwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Sgrolio lawr eich gwaith chi wedi dylunio yn ystod y wers heddi. Fyna. Right, nawr te, dewch ni gael roi'r ffeithiau yma te. Ni'n mynd I ddefnyddio cynllun hollt ar gyfer y ffeithiau. Mae da ni 9 ffaith, felly beth am I ni gael dorri hwnna yn 3 set o 3. Iawn? Felly dyma'r 3 ffaith cyntaf fan hyn. 86, 2 filiwn. Felly be fi'n mynd I wneud yw copio y rhifau a'r ffeithiau. Rhif cyntaf, ffaith cyntaf. Ail rhif, ail ffaith. Trydydd rhif, trydydd ffaith. Dewis rhywun I gyd, Control C. A draw yr ochr ole y cynllun hollt, clicio ar testyn, Control V, a na fe mae hwnna mewn. Nawr, mae eisiau rhifau yma I sefyll allan, dys e.
Felly, chi'n mynd i glicio H1, H2, y block quote. Dwi'n meddwl bod H1 yn iawn, ydy. Felly, ar gyfer pob un o'r rhifau yma, dwi'n mynd i ddewis H1 na ni. A dewch chi gael gweld beth stan ni fan hyn. Wel, mae Leni yn nodi 80 mlynedd ers diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. 6. Beth mae'r 6 yn sefyll am? Parhaodd yr ail ryfel byd bron i 6 mlynedd. Amser hir iawn yn fe. 2 filiwn. Beth mae 2 filiwn yn arwydd y calon? Bydd tua 2 filiwn o bobl yn dathlu diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop ar strydoedd y Deyrnas Unedig. Waw, 2 filiwn o bobl mas ar y strydoedd yn dathlu. Right, wel, mae eisiau ni gael llun den, mae eisiau ni gael delwedd. Wel, na i glicio fan hyn. A tro ma, allwch chi gynhyrchu rhywbeth, ond dwi'n mynd i chwilio U2. A mae dan i'r lluniau yma. A dwi'n mynd i ddewis rhywbeth addas. Dwi'n mynd i disio. O'n i'n gwybod bod fi'n mynd i disio. Iawn, a mae llwyth o ddewis da chi fan hyn. Beth a i am? Llwyth o ddewis. Nawr te. Pa fath o ymdeimlad dwi eisiau fan hyn? Na i fynd am awyren felly eto. Neu'r milwyr yma'n cerdded fan hyn. Dyma ni. Right. Na ddechrau da. Right. Felly na'r 3 ffaith cyntaf wedi wneud. Felly be ni'n mynd i wneud nawr yw sgrolio lawr a chwnegu cynllun hollt arall. Iawn. A dewch i ni gael mynd draw. Copio'r 3 nesaf. 11, 10, 2. Copio'r rhifau, ond hefyd yr wybodaeth. Copi. Dyma ni. A testyn. Control V. Glido hwnna mewn. Nawr te, mae'n bwysig bod chi'n cadw at yr un fformatio. Os mae H1 i chi wedi defnyddio ar gyfer y rhifau lan ar y cynllun hollt arall, yna mae angen i'w defnyddio fe to fan hyn. Beth mae'r rhifau yma yn golygu? 11. Wel, ildiodd yr Almaen, fel nes i sôn pan o'n i yn agos iawn i'r amser hynny ar y wers heddi. Ildiodd yr Almaen yn swyddogol am 11 o gloch y bore ar yr 8 o Fai 1945. 10. Beth mae 10? Wel, cafwyd araith gan y prif weinidog Winston Churchill o 10 Stryd Downing. A wedyn, 2. Sleifiodd 2 dywysoges frenhinol, y dywysoges Elizabeth, a dda wedyn hwyrach y frenhines Elizabeth yr ail, a'r dywysoges Margaret allan i ymuno a'r torfeidd. Fi'n siŵr o gaethon nhw stŵr am wneud hynny, fi'n siŵr. Right, ychwanegwch eich delwedd. Wel, dewch ni gael chwilio. Hei, beth am ni chwilio am Downing Street? Os yna lun o hwnna i gael? Downing Street. Os. Right, gret. Achos, chymod, oedd yr araith yna o 10 Stryd Downing. Mae rhaid iawn, ond fi'n licio hwn achos mae'n edrych fel llun henach, yn dweud. Mae'n edrych yn henach. Mae'r rwyddion top na'n iawn, ond maen nhw'n rhai eitha cyfoes. Mae hwnna'n gret, Downing Street, Westminster. Right, ardderchog. A i ni yn barod i fynd mlaen i'r cam nesaf. Felly, sgrolio lawr to. Cynllun hollt. A dyma'r 3 ffaith olaf. Miloedd, miliynau ac 1. Copi. Draw i Express, clicio ar y plus, testyn, Control V. Neu wrth gwrs, chi 10 glicio a defnyddio paste, 10 glicio, paste. Right, dyma ni miloedd fformatio, miliynau ac 1. Beth mae miloedd yn meddwl? Wel, cyneiodd pobl filoedd o goel certhu ledled Prydain i ddathlu. Iawn, oedd pobl wedi cynnau miloedd o goel certhu ar hyd ledled Prydain i ddathlu. Wrth gwrs, oedd cynnau pethau fel coel certhu, oedd ddim hawl gwneud hynny tra bod y rhyfel ymlaen, rhag ofn bod hwnna'n denu ymysodiadau gan awyrennau y Natsiaid.
a oedd pobl yn gorfod neu'n siŵr bod nhw a dim goleuadau allan ar y stryd, a pobl yn mynd o amgylch yn gweithio nhw i droi i ddiffodd goleuadau fel bod y golau ddim yn denu ymysodiadau. Ond gyda diwedd y rhyfel, oedd pobl wedi cynnau miloedd y goel certhu mawr i ddathlu. Miliynau, beth yw'r ail ffaith yma? Wel, hedfanwyd filiynau o faneri Jac yr Undeb o ffenestri ceir ac adeiladau. Ac yn olaf un rheswm mawr. Roedd y rhyfel yn Ewrop drosodd o'r diwedd. Roedd pobl yn dathlu heddwch ar ôl 6 mlynedd hir. Beth am ni chwilio am rhywbeth fel peace, P-E-A-C-E, i ddangos bod heddwch o'r diwedd, a mae yna ddelweddau gwych fan hyn ar gyfer heddwch, yn dweud e? Beth am hwn? Ia. Gret. Cech chi chwilio am lun coelgerdd, cech chi chwilio am, cech chi gynhyrchu baner Jac yr Undeb eto, fel wnaethoch chi ar gyfer y ddelwedd gyntaf yna. Ond dyna ni. Right, nawr, pan ych chi'n gwneud hyn, chi wedi creu gwefan, a allwch chi yn syml iawn rannu'ch gwefan gan glicio ar rhannu a cyhoeddi i'r we. Ond os licech chi weld sut fydda'ch gwefan chi'n ymddangos ar y we, ar ôl chi cyhoeddi fe, jyst cliciwch ar y llygad, ar y ligad fan hyn, a dyma ni ragolwg o y wefan ni. Chi'n gweld sut mae'n sgrolio yn broffesiynol fyna. Mae'r testyn a'r llun ddim yn sgrolio dy gilydd, maen nhw'n sgrolio mewn ffordd dynamig iawn. A mae'r testyn yn pylu mewn ffado i ffwrdd wrth bod ni'n cyrraedd y dar nesaf o destyn. Dyma'r llun gwych wnaethoch chi greu, chi'n clicio na fe i weld e'n maint llawn, sgrolio lawr, llun ar y chwith, a dyma'r effeithiau cyntaf. Llun ar y dde tro yma a'r ffeithiau, a'r llun ar y chwith eto gyda'r ffeithiau. A dyna ni, mae e hefyd yn rhoi clod rhestr. Wneith e gydnabod y delweddau, a mae hwn yn rhan pwysig o'r fframwaith cymwysedd digidol, bod chi yn cydnabod os ych chi'n cael lluniau o rywle, bod chi'n cydnabod o ble. Nawr allech chi hefyd ychwanegu at hwnna, achos chi nath gynhyrchu y ddelwedd yma, ynddo fe? Yr dylunio graffigol. Felly os hoffech chi ychwanegu eich hunain i'r clod rhestr, just ceiwch y rhagolwg yma lawr gyda'r X. A o dan rannu, pan mae'n dweud cyhoeddi i'r we, dyma'r clod rhestr fan hyn. Felly, creuwyd gyda delweddau gan, wel, yn gyntaf, dwi'n mynd i roi fan hyn, Meredydd Jones banner. Na ni. A fi wedi ychwanegu fy hun i'r clod rhestr. Llwch chi hefyd, os ych chi eisiau ychwanegu eich hun fel awdur y wefan, roi'ch enw chi. Dewch ni gael gweld na de. Os dwi'n creu'r ddolau yna, wneith e gyhoeddi hwnna i'r we, a dewch ni gael gweld e. A mae 2 funud ar ôl da ni, felly ni wedi amseru'r wers yma yn hollol berffaith am unwaith. Dyna ni, mae wedi cyhoeddi'r we, felly dewch ni gael copio hwn, a dewch ni gael gweld beth fydd ymwelwyr i'n wefan ni yn gweld te. Byddan nhw'n gweld, dewch ni gael gweld, dyma fe'n llwytho. Lawr o fe. Dewch ni gael mynd lawr i'r clod rhestr te. Na ni yn y clod rhestr, mae'n gweud hefyd creuwyd gan, a bydd eich enw chi fyna. Ond hefyd chi'n chi gweld yn y clod rhestr mae'n dweud, na fe, iawn, mae'n enw i fyna gan bod fi wedi creu hwnna. Rhywbeth hefyd o ran nodweddion mynediad i hwn yw, os oes rhywun sydd angen print yn fwy yn ymweld â'ch gwefan chi, allwn nhw ddefnyddio y zoom ar eu porwr. Sgwylwch ar hwn, mae'ch gwefan chi yn ymateb yn berffaith i hwnna, a nawr yn hytrach na cael yr delwedd drws nesa i'r ysgrifen. Chi'n gweld, mae'n rhoi'r ddelwedd uwchben a ysgrifen yn y canol ac yn cadw hwnna. Felly, mae'n ymatebol, dyna beth ni'n galw hwnna, i chi wedi creu gwefan ymatebol sydd yn hygyrch i bawb sydd angen i ddefnyddio fe. Mae'n bwysig bod ni'n creu gwefannau bod pawb yn gallu gweld nhw.
Iawn, dyn ni'n moyn creu gwefannau bod dim ond pobl sy'n â y golwg gorau yn y byd sy'n gallu gweld nhw. Mae'n holl bwysig. A hefyd, os ydych rhywun edrych ar hwn ar ei ffôn, byddwn nhw'n gweld mewn arddull sydd yn gweddi i hynny. Right, wel, am wers hwylus, a am sgiliau pwysig i chi wedi dysgu heddi wrth gymryd rhan. Fi'n wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cofiwch nawr athrawon i archebu eich lle, ewch i adobe.live lessons, a fyna allwch chi i archebu lle ar gyfer y gwersi sydd rhwng nawr a hanner tymor. A mae da ni wersi pontio. Mae diwrnod cenedlaethol rhifedd yn dod yr wythnos ganlynol, hwnna'r wythnos ola cyn hanner tymor. A hefyd mae wythnos deallusrwydd artificial, AI Week. A wrth gwrs mae deallusrwydd artificial yn rhywbeth enfawr ar hyn o bryd. Felly newch yn siŵr bod chi yn archebu lle ar bob un o'r sesiynau yna, pontio wythnos nesaf, wedyn wythnos AI a diwrnod cenedlaethol rhifedd yn yr wythnos ganlynol. Archebwch eich lle, dewch yn lle i ni gael dysgu am y pethau pwysig yma, ond hefyd wrth gwrs yn datblygu yn sgiliau digidol gan ddefnyddio Adobe Express ac yn cael lot o hwyl ar hyd y ffordd. Yn olaf, cofiwch tagio fi os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, fel bod fi'n gallu gweld beth chi wedi bod yn gwneud. Fi'n dwlu gweld lluniau ohonoch chi a gweld enghreifftiau eich gwaith chi. Croeso i chi athrawon i e-bostio unrhyw enghreifftiau waith nôl atau. Fi'n dwlu hynny hefyd. Mae lot o athrawon yn gwneud hynny. Drychwch ar y gwaith yma. Felly, os nag ych chi moyn postio cyfryngau cymdeithasol yna, croeso i chi i ddanfon enghreifftiau waith ar e-bost nôl atau hefyd. Ac yn olaf, help enfawr os allwch chi athrawon yw i hoffi'r fideo yma ar YouTube a tan ysgrifo i'r sianel Ysgol Ddigidol. Mae weld yn beth pitw i wneud, ond yn wirioneddol i chi, mae e'n help enfawr i ni gadw y sesiynau yma i fynd. Right, diolch i chi. Ni wedi mynd munud drosto, dwi'n yn gwers fyw Adobe Express heb yn munud drosto. Ond wela i chi wythnos nesaf gobeithio ar gyfer y gwers pontio. A cofiwch i hawlio'ch gwobrau a'ch parti pizza. Os licich chi fwy o wybodaeth ar hwnna athrawon, croeso i chi i e-bostio fi. Mae'n hawdd iawn i wneud. Gallwch bob un ohonoch chi gael parti pizza cyn diwedd y tymor yn haf. Right, hwyl am y tro ffrindiau. Diolch am ymuno a wela i chi tro nesaf. Hwyl.